Ti Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad na ti amin, tapno saan ama amuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrumbuat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Addaman gayam damagak, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? San ka di nagpakadagan ka amapan kamin iti Pierre? Adda kami dito kinigayam kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak iti imbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da di klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyakan mo. Basta timawata kat ulbot da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karoba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kayan ayat mo? Kuha nanang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayo. Asino ti kayan ayat mo? Ni Carlo. Amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kaya't ko ang makasarita day di Carlo. No napudno motlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakadata agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya, may sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, mita. Para transport iti gasolina iti agduduma apagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadagiti pagilian nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ama iraman? Ta saan kami asoldado? Uray saan kayo asoldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, ingkami kadagiti agkasapulan. Amang ano, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agad-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday tati aramiden mi, kadagiti kakadwa. Malangan o din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikagan ti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano nga'y amasida, katawan sang ti makadanon dito'y amang ngalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon ditoy. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla. Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga? Ha? Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad abagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay, kat ada sumungad abagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti aramiden na.
Imbag, tanabayagan asan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilian a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay. Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam day a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangag ko nga ron ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglada kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka di ti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pailang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay. wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganab mo ken kwa na? Lading itak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbagan ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Amangan no kinabawan laeng ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Anda ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may saasiman ti anak mo. Ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrig atak nga inana. Nakalugan iti barakaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa eh. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka dito, Romar? Mabalin, nga iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dito asideg. Diyak pa'y nakikita dito kay. Ang agalwad ka, bro. Ado di ti babae, ababayadan. Aya? Apay, marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata, ang nabayagan asiman. At dapat ka nung nakaalay ti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makikita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no, ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. No, kasta. Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumustaam to ni Carlo nung sumangpat ha. Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw. Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan nak mamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha?
Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na a number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo. Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo. Mangnamnama ak manang. Ngam, kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw it iji post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka diti imbagam? Adda gayam ko ijay post office. Mapanak ijay. Sana bali, tamam mudak ijay. Makunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayam ko iti unod ti post office. Nasapa pa'y. Mapansamot iti siyar. Darasak, takitaag tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko iti bag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga ron. Inawagan na ka din ni Carla. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang ka. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang ka. Ingka nga rodan. Nana, anya ka diday taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulangan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalayo. Ay, saanan, balasang ka. Asidag ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Ngam, mas daaw da iti kitaan da. Taawan kano matan. Anya, agpukaw, ti maipawi? Mas daaw nga ro dagiti adda ijay. Tanakalista mo't tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Day tangarod mo ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mo da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma? Nasa ni Manang Rona, nakita na kano tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, ajak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, ka nasingpot jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsaya atam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da di a Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamat karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan ang naragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan ang makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y diti lugar tayo. Nagsublilaan ti inana ditoy, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag kanon ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito eh. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rodket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Isu amasapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintraak iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na. Adandani kan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay maninday nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat da dya tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana. Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng.
Adamot dagiti umasenso. Nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakanakan ka dayjay. Ulitak manan, paaya mon intun umay manain. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di akarlo nga anak ti balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di may amlaeng. Anya ko mati maghanab na iti dayjay a tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo ta makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na. Amo pa'y ngay. Ang mga no lumanglangan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awanan trabaho a tao. Agdagdaton ka di dayjay a Carlo ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita di magas dito balayo. Banbantayam ka di akanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayag sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan edad yo. Ubing kayo pa'y lang, nanang. Ada ka maggaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag may paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Sikatikat mo nga wisan. Ada nga min napatag may bagak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kaslan napatag launay Wen. Ngamin, mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan kati amin, no apay. Agpakpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan. Sumakayak ngaminan iti barko. May saak ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasa ngamin kanyak ni Ellen nga ararmam kano. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, katjak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blandi ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak lasi ti babaya nga adda tatu na. Awan to pa'y tatok, isukit din. Kasta ka di?
Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan tiragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslad na pakaragsakan na launay. Di mo ka didinamag no apay? Damagag kumaangam akan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslaawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaragragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di ko nada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon ang mapan iji balayda ah. Anya? Ay, sige, panawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinda ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Ro naman. Dakas ka din na naragsaka? In love ka ka di? Sikretok mata, Manang. Angam, mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amaamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag ta nagranata dito'y dalan si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat mong ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi a sikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka diti ikabalay mau tay suti agpilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dayta abanang. Saan na bala? Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di ta agimpen ka anak kaw. Dayta talaga ti ramidak nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay ngamin dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam ada ka nung ngamin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibag bagada ito nga Ellen. Anya ti ko nam? Diyak maawatan. Imposible ngamin nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga among ada na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di dahito Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakadayo kami. Amang ano dyan makaawag. Awan ka nung amin signal itipag na anti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Oreda kayo matdita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami ititakdang. Angam si Kangay. Oray sa dino tayo anti may sa tao. No talaga amaira na ti aksidente ako nada.
Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka ka di ija balay da Ellen, edi kalman? Kuna na anapan ka kanu edi sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? Saan ka di nagpakadaakan ka, amapan kamin iti Pierre? Adda kamin dito'y kanigayam ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita lawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ngagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwa ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasa unimanang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Ita mampay nga dagpukaw a package di tapos office. At da ka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amaamuam? Kan kunada iti post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga da nangala. Kat isumit laeng tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nan? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta mo ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman ang iti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abahanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Jak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man di kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko. Nakarubot ka mat. Mapanak pala ijabalay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka matan. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak ti agmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsarita. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga na nga ijayak amangal daw. Makipanganak kun kankwana. Buwan anak ko. Siyak tun ti agluto iti pangaldawan mi kan ni tatang mo.
Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka? Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama. Tanay, mayat ti init na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yun. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw kaw no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmaritesta. Anya ka di ti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat ati katawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Asil no tinangibagakan ka manang Rona. Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural! Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanon dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinag tayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Mardeng agpayso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y mo't ngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kastoy trabaho tayo. Una, ngam adulat tamat ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kaw. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ijabalay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang kaw. Wan, nana. Numalpas ko ti trabaho ijabalay, umayak tumanan. Amuda ka di ijabalayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Biro ka nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang kaw. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyong iti barko. Ay, yun na ron. Iswarong bangla ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da, no kas diyang adda peligro, kas iti bagyo. Ay, kastoy gaham ti bet ti agyan iti barko. Tilaang pagamkak, kat dagiti pirata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa, kan agtakaw da pay. Alaan dati kayat dangalaan. Saan tayo mo't nga rin naman nakigubat at nadarmas tayo?
Tangkar mo ti ayan tayo. Kasla jay na ipadamag itinapiit. Madda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, baga, pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam alis. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak. Ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang petang. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali a pagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali a pagilyan? Kasano nga ammom? Ang kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Nailanad ijay tinagkapwan na apagilyan. Oh, apay anapaulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayan pa pa na. Oh, apay ama ikulkulan ka, anak. Kwa nanang, idi nga nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan man? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud kat ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko nga akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla-kas nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo tinangibagbaga ak balasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amon ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakamuan na. Aguray ka man. Ada ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na ti impawit ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak. Ngam, awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y day jaya. Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nakijay post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iji balay. Kakaasimot ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo. Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalaysatan. Ha? Adakan ka dayta.
Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga na nga agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ula ang kinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nangag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, agore ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdak kamatama ng Rona. Dayta dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga adda ditoy? Sana, ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.